Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi nih sama konten kita berikutnya. Nah, sekarang kita nih alhamdulillah nih ditemenin sama salah satu kru kita nih, kru TG, yaitu Cangap. Perkenalkan, Saudara Cangap. Halo guys, nama gue Cangap. Tuh. Kali ini gue di sini mau nemenin Bang Carlot makan. Nah, mantep nih. Kita perkenalkan dulu nih, apa bae nih kita kudu kita perkenalkan kepada pemirsa. Boleh, Cang. Tuh. Satu, apa bae, Cang? Ini menu utamanya jengkol. Jengkol apa nih, Cang? Ini jengkol BW. Tuh. Mantap. Ini jengkol BW ini kalau disebutnya di Parung ini disebutnya ini kancing celana jin. Sedep banget rumah Ya, itu. atau ini sebutnya kancingnya sempak Firaun. Tuh. Ini mantap banget jengkol. Ada lagi nih. Tuh, ikan tembang. Tuh, sesuai dengan di kalung kita tuh, tembang. Mantap banget nih. Ikan asinnya tembang. Nggak lupa kita dikasih kerupuk juga sama ini nih. Tuh. Timun, lalap timun ini cocok banget nih buat kita habis makan ntar jengkol kita cuci mulutnya timun. Sama ini nih, Mantap. selada air. Tuh. Nah, ini nih yang utama nih. Nasi. Nasi Penting itu, putih, Macan. Penting ini, mantap banget ini. Sebelum kita makan, kita baca doa dulu. Berbaca doa, membaca doa mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Ngap, eksekusi Ngap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita coba dulu nih jengkol ini, pemirsa nih. Bener-bener legit ya. Enak banget. Enak banget ya. Kita kol-kolnya nasinya. Kagak lupa tembangnya tuh lihat. Udah merigrig nih. Tembang-tembang super nih, tembang merah. So pasti ini dagingnya juga empuk, bin pulen. Kita kual-kual, kita kasih nih jengkolnya di atas permukaan nasi. Yuk, bismillah. Sedep banget nih, Cang, jengkol, Cang. Enggak, Bang. Sorak banget nih. Cocok banget nih. Sore-sore kita madang sama kerupuk sama jengkol. Asli. Asli minyak. Bukan kaleng-kaleng ya. Kacau. Coba. Jepit dong. Napas ngap. Jangan kagak napas. Cari selek. Enak banget, Cang. Enak banget ya. Jengkolnya. Cobain tuh palet tembang tuh. Nih, tembang nih, kremus palanya. Nyampe banget nih sama jengkol sore-sore. Mantap banget. Gurihnya. Jengkol legit banget nih ternyata pemirsa. Coba ini prosesnya lumayan butuh lama ini penggodokan nih ngap. Hampir setengah hari. Nggodoknya lama juga, Cang. Iya, biar kita mendapatkannya kenikmatannya dari apa sebutnya dari bagian daging jengkolnya jadinya pulen. Jadi nggak ada rasa-rasa bau atau menyengat di hidung. Jadi ini mah kesannya mantep banget ini. Wangi, semerbak, sedep. Sedep ya, kalau bahasa Parung mah sedep ini. Sumbrah banget tuh. Cobain nih, Cang ya, coba ya. Habisin pokoknya. Jangan disisain. Apa nih, Kak? Nanti kalau nggak nyobain mah nggak salam. Ntar kita sisain. Nang we, ada no, di kuali. Nang ek bagian, perut Bagian. mah. Perut tegeng mah. Ngap. Fokus ngap, sama nasinya ngap. Wah. Ini nih caranya nih. Kita anggap aja nih kita makan hamburger. Hamburger ini jengkol. Kita tumpuk sama kita. Tuh. Kasih ikan tembang. Dalam mana nih? Dalamannya ikan Bukan daging tembang, berarti bukan, nih, Cang. Bukan daging, ya. Ya begitu modelnya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget nonton. Cobain. Nikmat memang. Agak ada lagi lah madang nggak minum. Asli. Ya. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Tuh, coba lihat. Pokoknya kalau jengkol mah timpannya ikan asin, tembang, selar, japuh, dan usam. Itu doang. Ini mau coba aja. Pokoknya ngegayungnya pernah melek, ini pernah melek. Saking nikmatnya. Daging tembang mantap banget. Benar-benar. Ini wangi serehnya juga lumayan tercium sangat sempurna ini. Serehnya, daun salamnya ya. Mantap banget. Mantap dah. Iya. Oh, nasi banyak ngap. Kurang masih ada nol baskom. Mantap. Fantastis ini. Yes. Oh, Yang lihat. tembangnya, guys. Tembang lihat ngegantung tuh. Ini mah Albin All pokoknya. Dua orang metimun. Rendo sama dedaunan. Biar seimbang kita. Tuh. Mantep banget penonton asli. Cobain Ayo. dah. Nasi masih ada tuh sela-sela tuh. Jangan sampai kagak dihabisin. Bajir. Tinggal buntutnya doang ini. Kita tekuk sama kita buntutnya. Tuh, pengehkan. Cocokin ke nasi. Dibanding jengkol. Kasih daun selada. Kual-kual, genyen-genyen. Nih, bismillahirrahmanirrahim. Nolong. Nolong. Enak banget, Cang. Udah bisa ngomong dah. Saking nikmatnya madang. Penuh banget mulut kita. Belum ya? Nambah lagi. Nasi ini, ngap nih. Enggak, enggak. Aman, Cang. Kerupuknya kira-kira kebagian nggak nih? Kebagian. Enggak. Oh iya, yang takut. Tidak. Madang mah jangan sampai ini apa? Jangan sampai orang keduman. Kita madang mah kudu keduman ini di perut. Yang keduman mah ntar kebagian lagi, ntar kalau yang kagak keduman mah kebagian lagi ntar. Kita masak lagi. Masih ada noh beras. Baru seleter setengah lagi mah cukup buat kerut tegeng mah. Gampang ntar kita ngutang beras mah. Kasbon dulu ya. Iya kasbon. Ntar pujenab. Coba belum. Manyos, manyos ini mah. Enak banget. Albin Ul pokoknya ini mah. Coba. Sekarang kita cipol sama kita nih. Kalau tahan guys, enak banget. Ah, ini bukan kaleng-kaleng. Pedes juga. Wah. Wah. Kalau kata si Sipit mah, mertua lewatnya orang kelihatan. Ya terang aja si Sipit itu kan belum kawin ya mah. Matanya merem bae tuh. Iya, merem bae ya. Orang kelihatan nggak? Oh iya benar, matanya merem. Oh. Bubur singap. Ada. Jangan lah. Tuh kancing celana jinnya tuh masih ada tuh. Ada cabai tuh menclok. Cuma sampai penuh nih mulut kita. Iya. Iya tuh. Kayak ayam malang lagi kunyah-kunyah telan. Ayam gitu. Gorong pakai timun, cuman nggak ada airnya. Biar seret. Wah, ini sumringah banget ini mah. Madang sumringah banget ini mah. Beneran ini, Cang. Perutnya kebagian nih. Bagian. Oh, aman ya berarti aman. Ya. Oh. Orang enak pun kita. Kita makan paling banyak pun. Lu ilah deh. Yang mikirin orang. Aduh. Orang belum tentu mikirin kita. Ntar kita masakin buat ke rumah. Nang we. Ke rumah bagiannya res-resan be ya. Res-resan. Sorry be nih. Nambah lagi. Ya udah nih. Anggung. Tuh. Gua kenyang bang sore ini mah lo. Tuh. Mantep deh ini madang. Gua ilah ngedilak-dilak. Mantap banget. Jengkol pemirsa. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Allah, ya Allah. Syukur nikmat nih. Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah, tabarakallah, ini mantap banget. Keren banget ini. Terpendel sama kita nih, bagian lehernya tuh. Udah pasti nikmatnya. Dari ujung ke ujung ini mah nikmatnya. Lagi Cang, jengkolnya Cang. Siap. Tenang, masih ada noh di kuali. Itu udah sisain. Buat ke rumah. Makan baik kalau masih ini mah. Masih selera mah tuh. Terjepit sama kita tuh. Danu daun. No. Makan jujuran. Wajib coba pemirsa di rumah. Tuh. Biar mantap ya ngap ya. Jengkolnya kalau bisa direbus dulu biar wangi-wangi itu kurang sedapnya keluar semua. Dikasih sama garam, pakai daun jambu biar empuk. Baru udah direndos-rendos tuh sama bumbu-bumbunya, cabai merah, bawang putih, bawang merah, campur garam sama penyedap rasa lainnya, pokoknya campur aduk, daun salam, daun serai. Itu apa sepikul daun serai ceburin, daun salam sepanggulan masukin ke kuali, garam 2 ton masukin. Sama sasa tuh penyedap rasa, campur-campur, aduk-aduk, sangrai-sangrai, goreng-goreng pokoknya. Kalau belum matang belum. Guys, tembang ini guys, sama jengkolnya guys. Mantap banget ya. Udah coba ini di rumah guys. Tuh. Nih jengkol nih. Udah hampir setengah baskom nih kita madang. Kalau berasa. Jengkolnya emang kita hampir 2 kilo ini. Segini kita berdua doang ya, Cang? Iya. 2 kilo tuh. Jengkol masih utuh, alhamdulillah masih tinggal separuh lagi. Buat kita mindo. Ntar ada nyorekan tuh. Perut pun biasanya perih lagi tuh. Lapar lagi ya? Iya, lapar lagi. Ini ngomong-ngomong mau ditambahin lagi nih. Ada. Ngang. Nyetok nasi romane. Oh, masih ada, ngap. Tenang. Dulu banyak mandang mah biar kita cepet gede. Kata emak kan gitu dulu. Ayo mandang tong, biar lu cepet gede. Tuh, kalau udah gede nyari duit apa tuh? Biar pinter. Biar bisa jadi kebanggaan orang tua. Cocol-cocol. Tuh. Oh, banget nih. Aduh. Mantep banget. Bener-bener ini mah. Sama setengah baskom ini mah. Sebaskom ujiannya. Sebaskom ini mah, Iya. Cang. Mawar. Tuh, kembaran lu udah disantap. Tinggal ini nih, yang dari kalung. Oh, ini tembang nih. Pokoknya kalau madang belum pakai ikan asin itu belum dikatakan madang. Kalau di daerah Parung ikan asin mah paling nomor satu. Wajib ini kudu ada ini. Mau ada daging, mau ada ayam, mau ada ikan basah, ini mah kudu dikeluarin. Ikan tembang sama ikan selar. Campur sama japuh. Gurih, gurih, gurih nyoy itu. Mantap. Mantap. Ayo dah kita aduk-aduk. Tuh. Tuh banget. Coba bae lu, Bi. Mau nih. Gua sampai sila dah. Berduduk. Tuh, suapan demi suapan akhirnya begitu menggunungnya nasi udah hampir rata nih. Sampai habis. Sampai Berapa habis. kali nambah ini kita, Iya, Cang? ada 3 kali mah kita nih numpahin nasi dari anuan, dari baskom ke ini, ke meja di atas daun pisang. Walah, ya Allah, mantap banget ini mah. Nikmat mana lagi yang kau dustakan ini, mantap banget ini. Masya Allah banget. Berkah banget nih. Alhamdulillah. Iya. Nikmat sehat nih, kagak ada duanya ya. Kita madang ikan asin sama jengkol doang gini, sumbrah banget ini. Kalau kudu sama daging kebo, kalau kudu sama daging ayam, Lah, ya. Jengkol sama tembang udah enak banget. Udah enak banget, udah ngedilak-dilak kita madang. Aduh, ngap. Perut udah ini banget nih ya, Sampai udah begak ini ya, kita, Cang. Udah begak banget ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Gimana kagak begak, lihat tuh si Cangap. Habis 3 bakul. Kalau orang bantuin Cang Karlot mah. Tuh lihat, kagak kira-kira Orang lu kuat madang. Tuh lihat. Lihat tuh, kalau kagak kira-kira lu mah madang itu lihat. Hampir 7 bakul. La ilaha illallah. Jadi kita alhamdulillah ini kita ya. Alhamdulillah. Terima kasih banyak nih sama pemirsa ya. Semoga pemirsa juga sehat selalu, nikmat dengan hidangan yang kita udah bikinin ini apa konten. Dan caranya gimana nih Ngap? Coba kasih tahu biar pemirsa pada tahu nih gimana kayak caranya kita biar kita tuh ada di atas terus gitu, di anuan, di Pokoknya YouTube. Penonton jangan lupa like, subscribe, sama bagikan ke keluarganya. Jangan lupa follow TikTok Bang Karlot juga. Tuh, Di pokoknya situ begitu. bakal ada konten-konten lainnya. Pokoknya begitu pemirsa ya. Terima kasih banyak pemirsa nih yang udah setia nongkrongin di labnya kita dari awal sampai akhir. Kita nih madang sama jengkol, sama tembang, sama timun, sama daun selada, sama nasi ya, Nasi. sama tembang pokoknya Iya, mah. Bu. Pokoknya tuh yang apa dibilangin sama Bang Cangap tadi, tolong ya, tolong respon kita nih ya. Kalau bisa mah bagiin video-video kita. Biar rame. Biar rame, sama subscribe, sama like, sama komen. Pokoknya terima kasih banyak nih buat para pemirsa nih, khususnya warga Plus ini 62. plus 62 ya. Semoga kita diterima nih ya. Sehat selalu pokoknya buat pemirsa, panjang umur berkah selamat. Amin. Oke, terima kasih. Sampai di sini dulu lah ya. Kita ya nanti kita berjumpa lagi sama konten-konten berikutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kita makan lagi nih ya, Cang. Makan ya. Oke. Merdeka nyonyonyo. Mantap. Mantap. Wah.